Hallo, ihr liebe Leit, hier is wieder der Yankee mit Let's Play Uncharted 4, A Thief's End uff Pälzisch. Un um's in de Worte von Austin Powers 3 zu sage, jetzt beginnt die Ballerei, denk ich jetzt einfach mal, dass es hier gleich losgeht. Der Sully wart auch schon ganz geduldig. Also dann. Hui. Wolle mer'n aa net warte losse. Okay. Un. Okay, noch is nix los. Abwarte, wie schnell sich der Platz leert. Oh. Ich glaube, das ist Sams Turm. Oh. Auf jeden Fall ist das Sams Turm. Komm schon. Hier lang. Na, großartig. Also em Sully hinnerher. Entschuldigung, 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 sorry, danke, dankeschön. Ja. Ja, umarmt werre mag ich noch net, das kann ich noch der Schießerei gebrauche, dankeschön. Ja, geht alle zum T-Shirt-Händler, der is gut. Do kennt er hiegehe. Sorry, Mann. Alter, was für Assis. Boah, was für Assis, die do mitte uffm Markt rumschießen. Boah. Dich krieg ich noch. So. So, da. Oh, hoppla, das war einer zu wenig. Aber dich krieg ich noch. So. Do fällt mer ei. Do fällt mer ei, ich geh noch in die Optionen zur Steuerung. Un die Zielhilfe hätt ich ganz gern ausgschalte. So. Jetzt gucke mer nochmal. Ja, jetzt kann ich wieder so schieße wie in der annere Uncharted. Das wollt ich nämlich emol unbedingt ausprobiere. Uah! Oh, fuck. Ja, sieht aus, als hätten die uns entdeckt. Viel Spaß do damit, Kamerad. Un, bringt's was? Ja, das hat anscheinend wirklich nix gebracht. Danke, Sully. Dann wechsle mer hier nochmal die Stroßeseit. Okay, die Zielhilfe is irgendwie trotzdem net weg. Das mag ich jetzt trotzdem nochmal checke. Ba, ba, ba. Steuerung. Zielhilfe is, ach so. Okay, das kenne mer ja dann theoretisch so hochhalte. Automatisches Zielen mache mer aus, genau. So, jetzt hämmer's aus, ne? Jetzt könnt ich theoretisch wieder freischieße. Ja. Genau. Jetzt wolle mer mal wieder so schieße, auf die alte Art. Das war nämlich, bevor das selbstständige Zielen erfunden wurde. Das Zielen wurde im Jahr davor erfunden. Okay, noch einmal. Ja, Shoreline. Weiß auch jeder, wer hier die Scheiße am... Oh, Mist. Wer die Kacke hier am Dampfe gebrocht hat. Okay. Ja, die Säck Reis, die halten schon was aus hier. Okay, noch einmal. Uah. Ah, do is der Kasper hier, okay. Uah, scheiße, das werd net gut gehe. Uah, fuck. Nate. Do kriecht er noch e paar Schritte. Un dann war's das. Fuck. Na gut. Noch einmal. Na, okay. Mache mer das Ganze noch einmal. Un geh hinter die Werscht in Deckung. Ja, ich muss sage, das find ich jetzt eigentlich auch ganz angenehm. Das war jetzt en schöner Kopfschuss beispielsweise. Das wird mer sunscht net gelinge. Zack, wieder en Kopfschuss. Haha. Boah, wie geil, wie da auch noch dargestellt wird, dass das Zeug hier rausfließt. Sehr, sehr geil. Okay. Ah ja, do sin se. So, noch einmal. In Deckung. Gott. Ja, Kopftreffer. Ja, ich kann's immer noch. Ich kann's immer noch, wie's aussieht. Uiuiuiui. Also der Fahrer hier, der is auch ziemlich skrupellos. Zack, viel Spaß damit, Jungs. Gott. Die zwee hat's zerroppt, do müsse mer wohl hochgehe, denk ich. So, zack, zack, zack. Do kann er. Hast du Spaß? Ja, do kann er wenigstens jetzt, uah, hinnerher mit dem Truck. Oh, fuck. Oh, fuck, ein Truck. Ui, hör uff, du Kasperkopp. Dankeschön. Dich mach ich fertig, du widerlicher Knecht. Okay, die AK hab ich ma noch abgezwackt. Jetzt warte ma erscht mal, bis ich mich wieder geheilt hab hier. Okay. Zack. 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 Na, Nate, hopp, kletter. Ja, hier. Zack. Juhu, im Auto wieder. Brumm, dat, dat, brumm, dat, brumm, dat, dat, brumm, dat. Vehikel. Wer 300 PS von der EAV kennt, ne? Zack, Drecksack. Nee, Rückwärtsgang, oder? Oh! Turm steht am Fuß dieses Hügels. Fahr weiter. Sehr geil. Ja. Okay, in solche Rennspiele bin ich nie besonders gut, weil ich aa net grad der allerbeschte Autofahrer bin. Na, das kriegen ma aber hier. Das kriegen ma hier. Der Truck hält ja was aus. Aus dem Weg! Ah, hier die Steuerung von dem Truck hier, die zischt wie Appelsaft. Komm, das kriegen ma hier. Oh, fuck. Ah, scheiße, das hätt in einem Rutsch gehe solle eigentlich. Jetzt gehn ma mal hier schä durchs Elendsviertel. Sorry, Leut, sorry. Oh, fuck, Alter. Nee, das is net so gut. Ich glaub, das is wirklich net so... Oh, nee, jetzt hab ich auch noch die Kröte hier vor mir. Okay, noch einmal. Dann gehn ma halt hier rum. Okay, net so episch, wie das en annere Spieler hiekriegt, aber ich hoff, ich krieg's in einem Ruck hie. Ja, geh weg. Noch einmal. Boah, lecko mio, alter Falter. Boah, Mann. Scheiße. Oh Gott, die arme Leut. Oh, das tut ma so leid um die Ziviliste. Oh Mann, sorry, aus dem Weg, Leut. Uh, ich glaub, hier bin ich falsch. Einmal im Kreis fahre war jetzt net so die cleverste Idee. Oh Mann. His, his, hau, hu, ha. Oh fuck. Was los, Sully? Ich hab's grad mitkriegt. Ihr seid zu leise immer. Oh, leck. Dann hier vielleicht? Uah. Ja, mir sind verlore, vor allem wenn ich's Steuer in der Hand hab, Sully. Ich weeß net, wo lang. Boah, Alter. Okay, dann gehn ma nochmal hier rum. Boah, scheiße. Rafe will uns wirklich loswerden. Meinst du echt? Boah, Mann. Also dere Autovermietungsfirma sollt ma nun wirklich mindestens de fünffache Preis zahle. Nie wieder blicken lassen. Ja. Und hier kannsch dich wirklich nimmi blicke losse. Oh, Alter. Oh, mehr noch in die Baustell. Das ist ein Geländewagen. Fahr rum. Wie, fahr rum? Wir müssen weiter bergab. Weiter bergab. Ja, wohie, Sully? Sully, wohie dann? Wohie dann? Do hoch, oder? Ich vermut's doch, oder? Ja. Turm steht am Fuß dieses Hügels. Fahr weiter runter. Och ja. Kriegen ma schon hie. Boah, Alter. Ich bin doch froh, dass ich bei dem Part kee endes Mal verreckt bin. Uah. Nach rechts, alla hopp. Ja, ich hoff's. Gott, sorry, Leut, sorry. Gott, die ganze Bevölkerung wird mich so hasse. Boah, dem hab ich jetzt aa noch 's Kabelfernseh gekoscht. Oh Gott. Sackgasse. Sorry. Turm steht am Fuß dieses Hügels. Fahr weiter runter. Okay. Weiter runner. Und dort hie? Fast da. Halte Ausschau nach Sam. Hey, ich glaube, da ist er. Da drüben. Oh, uff em Motorrad. Oder uff em Moped. Festhalten. Was denkst du, was ich hier mache? Alter. Keine Ahnung. Ups. Ja, leichter gesagt als getan. Mann, Mann. Haben sie langsam genug Schläge auf uns gehetzt? Ja, wir leben noch, also Hat e bissel was von Terminator 2 irgendwie grad. Oh Mann, wo sin se dann hier? Ah, do hinne sin se. Okay. Ja, noch e bissel mehr kaputt gemacht von de Bauersleit. Sorry. Ja, ich dummel mich ja schon, Sully. Oh, Alter. Voll über die Reisfelder. Sorry. Ah, do fahren se links vorbei. Sorry, ihr Bauersleit. Oh, das war dumm. Ja, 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 schon klar. Oh Gott, das arme Auto. Oh Gott, was schafft er dann jetzt wieder? Okay, er stirbt wieder. Scheiße. Ups, jetzt hab ich noch en Kranich überfahre. Jetzt aber. Oh Gott. Scheiße. Boah, Alter. Das Spiel. Hey, das Spiel, Leit. Das macht mich fix und. Ja, kletter doch, Nate. Kletter doch hoch. Boah, Mann. Boah, stütz dich doch wieder mit de Bää uff. Scheiße. Jetzt is aa noch, okay. Gott, der is weg. De Fahrer hab ich vielleicht aa noch verwischt kriegt. Na? Boah, Alter, is das geil, Mann. Das Actionspiel, das reißt mich grad echt mit. Das is so geil. So, gut, der is hinüber. So, weiter geht's. Okay, knalle mer einfach mal in die Gegend. Okay, das wird nix. Boah, bei sowas wünsch ich mir jetzt wieder die Zielvorrichtung, aber drauf gschisse, das macht so viel irgendwie mehr Spaß, find ich, als dann, wenn man dann die ganze Zeit das vorgezeigt kriegt, was man jetzt aaschieße soll. Und das macht's auch irgendwie realistischer, wenn ich selber dann am Schieße bin und am Verrecke bin. Zum Springen auf Fahrzeuge X drücken, okay. Boah, das Ding verreckt mir gleich, ja. Das explodiert gleich. Boah, lecko mio. So, jetzt gehn mer aus der Deckung raus, Nate. Okay, den hab ich verwischt. So, den und der Fahrer. Oh, Alter. Boah, Mann. So. Also ich weiß net, wie's eich geht, aber ich wär noch e paar Schüsse tot, wenn ich do uff em Motorrad fahre tät. So dick sin die Motorradjacke jetzt aa net. Gott. Explodieren glücklicherweise immer genau dann, wenn man de Fahrer erwischt hat. Okay, das macht nix mehr. Okay. Ah, scheiße. Boah, hätt ich jetzt noch e bissel Munition gehabt. Ah, en M-Rutsch wer ich's net packe. Schade, schade, schade. Komm. Boah, hör uff, du Knecht. Ich sag das im Gude. Du Shoreline-Simpel. Na toll. Ja, so schnell kann's dann aa wieder gehe. Lecko mio. Lecko mio, is das dynamisch hier. So, jetzt bist du dra. Du Shoreliner. Boah, scheiße, da kommt der nächste. Boah, Alter. Gott. Die zwee hat's weggeknechtet. Und jetzt seid ihr dra. Okay. Okay, probiere mer's mal. Alter! Alter! Okay, jetzt fahr ich selber wieder wie im Jeep. Ja, Sam einholen. Genau. Aber du net. Bin ich ein Assi, Alter. Oh Mann. Und. Okay, die konnt ich jetzt leider net so schrotte. Boah, das wird schwierig. Das wird schwierig. Boah. Komm schon. Uah. Nate, zieh dich ei. Boah, Alter. So, jetzt ihr wieder. Jetzt hört mol das Geknechtels hier uff. Boah, Mann. Alla hopp. Sehr schön. Kriegen mer hier. Also Konvois find ich bei Uncharted immer am geilste. Ohne Scheiß, das macht immer am meischte Fun hier, die Levels. Den fand ich ja beim Dreier so geil mit denne Beduine dann mit dabei. Okay, nochmal. Alla hopp. Komm schon. Boah, irgendein Arschloch is do noch hinne dra. Ich hab grad, ah doch, ich hab noch Waffe. Gott. So viel do dazu. Das sind wieder die. Oh, fuck. Nix wie weg, okay. Boah, dann halt so wieder. Boah, Alter. Alter Falter, is das geil. Ey, so ein dynamisches System, das is der Hammer. Okay, alla hopp. Du nimmi. So. Dann ihr zwee. Ihr noch, Jungs. Boah, Alter. Zu viele. Boah, nee. Gott, den hab ich jetzt nochmal loskriegt. Boah, zu viele Motorradfahrer, merk ich grad. Okay, do bin ich jetzt nochmal drüber gholpert mit meinem Auto. Boah, und do is noch so en todesmütiger Shoreliner. Okay, den hab ich abgeschüttelt. Und do is de Sam. Alla hopp. Boah, die sind aber zu blöd anscheinend, um den aus deren Nähe zu kriege. Und fort mit euch. Boah. Hey, Brüderchen! Ah, steig mal ei, Sam. Ich versuch's! Okay, okay. Spring rein! Sam, spring in das verdammte Auto! Ich bin schneller! Diskutier nicht rum! Vorsicht! Verdammt! Oh, fuck. Na, jetzt aber hoppla. Und weg hier. Oh, scheiße. Ich muss hier raus. Boah, jetzt drück ich die ganze Zeit schon mit dem Joystick noch owwe. Nee. Nee. Ich glaub, die sammeln sich schon um mich do drauße, die Buwe. Do hinne hämmer's, ja. Okay. Bestimmt nicht überlebt. Ja, das sind die Shoreliner. Das ist nicht gut. Is es net. Echt mal, oh Scheiße, er lebt noch. Für die schon. Boah, und jetzt weg, das Ding explodiert gleich. Oh, und Panzerwache is auch noch do. Boah. Ey, was eine Szene, was eine Szene. Jetzt darf ich schieße oder was und er lenkt? Ja, sehr geil, danke. Boah, Mann. Ich versuch auf die Reife zu ziele von dem Ding. Boah. Aber ich kann auch auf die Panzerung hier ziele. Moment. Oh, Mann, is das episch. Boah. Jetzt auf den Motor. Der is fascht nackig, der Motor. Alter. Heilige Scheiße. Aha. Boah. Boah. Die scheinen net so begeistert zu sein, die arme Arbeiter hier. Boah, God of Hellfire. Ohne Scheiß. Ich glaub, so wird die Episode heeße. Boah. Un ich jetzt sage, ihr liebe Leit, an dere Stell mach ich jetzt hier mein Cut. Un mir sehn uns morje wieder zu Let's Play Uncharted 4, A Thief's End uff Pälzisch. Also machen's gut un bis morje. Eiern Yankee.